Hello everyone, joto nahay nahay lamsho ko TV sa ni channel o kotal blog ko khakhayo no joto kahang kurung tong baina jengbo kahang kurung no tonglai ni rok no ma khana jeng train no tabok sok tu yang lai tong ha plan video to si khana ni rok jeng daily o thang tong go engke Twmani Bagwi Thang hingi rok barbar sangai tong go do engke teb sanglai gira ti hingke se ang ni rok kabang ma question khai ke se ang blog toy phainai nungma khana ni rok jaga ni o Punjabi koyekjon na tongo borok sengno boroni sengo agartala sahata borongke agartala senglai tongsu sur alka ke jeng kok samar no nai monele borok to inke ba borok kisa sang namani igi naidi finally jeng tabuk sok phailala ha sok phai auto nawi thangis tongaila ha bai strong aro kesang ma ke phaimas tala tun phamas thris thikne kesang phai phamas So aro New Delhi ni siming baisruna aro thango ni hingke ne 300 taka auto bara nanga hingke aro ni siming jeng tabuk thangoi tonglai ha habane 300 hampano auto se thik khalai mani bom haing ne sia do lamok fro hingke tabo hingke jeng lamok lai akrogoi baino sok phailai ba thanglai tong ha bosak rok srape bakpe ha 2 din tukuk jagyani tabong tiro tukuk akrogoi rest khaisinai tabo hingke tuituku phaila ha rest khalai tongo sra rok kolai mono kisa kok sa dingmo subo kok sarengya sala sa handa rest khalai tongjak tabo hingke ne kok sarengya kok samangi bono kok no boi bangke hingke sra sa bathanglai gira nai hi bathanglai tongla ha lenglai la hamba hai train rok phalai ma hamba hai roko mang phayo do rest khai pi mani sa rok ke dorong gu phiu bonbage bo tamaro hi sai tongkha angkhe spok paila ha mo video edit khai prong ke o boni khosai or kaisa ka thosa ka tani koso no hi bo nai tong nai di hingke jeng Delhi bo phalai mani hingke ne samung jeni dogan ni ri rok akorok ta puja durga puja swkang mal riti sana hi phalai mani si hingke riro akorok ti salane tini hapun jeng rest khainai tini te dugan o thangya bazar o thangmala hingke ang rok no phunuknai bazar o thangfru ba riro pai pro ke manui tejar hingke kama ke phunuk kabang phunuk mai rok phanuknai to bon bangke hingke serai baini boyong sa tabo ke horni maimi jengi tong ha bai sungmani nai tong la ha ya mo ke tok phano tok desi hai phu boiler rong sogya desi tok hai potoi pe pai ro hojrai no tabo hingke good morning phoyong ha phoi ba chalai la ha horsa horo te ang video ro khaimali ya leng jak ha bange yang good morning tong ya ka mokol chikyo gya haising tong Waisa habo good morning li ya no sai tong bo hingke tabok nagira ne tini salsa bahai ge tongjak ya good morning tong li ya ne ba samani se 10 ta 11 ta baji thong highway horsa tholaiwi phoyang la ha mas babu good morning ngredo good morning hundi good morning good morning mali ya kok semaya kombo mat bo tambah bol pele handai tine hingke tabo hingke ang an bosai podoni khosai phuyani nai tongo bo tenge de mo japor purono ang mung phuphi maro bondo tolao bar totrao paja hingke ba bo mo kolok bung soya do hake asmo songke to kostong jagai phuphi maro bono hingke nai tongo ro kang ni rok le ke bo jan jabo sai rok no mo hai rok ke ma phui sai khnar bai di ang le Delhi siboni mo asai la hingke khosai tolani totra gan ro asai jake ma phui maro hingke ba sai chung phui na ya rai na kinchi bai rai na la hingke te sute ti mo ja hingke ba hingke phui ro la hingke kede gu tong ku bon bangke hingke nai tong di joya khe chini chikon sasa blog no ang tak niwa su video ro kabang ro ma thothok singlia ang time si khaimani maya ang thothong tong ha Twmani hingke bazar rok bo manui rok ma tui so hingke ba take ke chang ke phui ro hanai baidi
हिंके तब हिंके सारैयो जों किसोर पार्क आकर बेराय तंगलायनो हेफाले माने चेराय रok bai ako baikhe हिंके नाइदार jaga bo burju rok kwbangma phaiwi omo khai tongphai bai हिंके tongthaiya no mangso rok tongkhe hisra sa hai berai tonglainai hela bo phalaimani ya हिंके hanu bwsai photo asogwi tongo cherai kwbangma thung tongbai buini alaka desh homa bo alaka nunggugo tamani hinkhe cherai chiri yang rogo khe omo hairokgo thungjaknai rok asok available khaijak kwrwi para rogo yang chini agartala town rogo to tongo bano asok mo haikhe khola mela jaga tong chuthok jaga rok asok muya da hinkhe tamo hinkhe chwng oroni khai phalaila ha bazar khailai ice cream chalaimani ojang bwslai chaklaila hinalai tongo angni ice cream tamo bahai chini yani hai sogya do orange rokni phan hinkhe mwkhwtwng rok kisa pai tlangnai hi tabo hinkhe phalaijak tabo khe mwkhwtwng rok pai akrwi toi phalaina ha chwng nogo oro jaga o molai bwsa thalik phantok hinkhe omo hinkhe o alu ni bazar tamo borok akorok leiomono ang chai nijeyakho sema phaiparo bo khe bo hinkhe chawi thokjak thangwi tabuk teisa paido kwbri chaina male thogono asok thokya lengya mosori yok sasa khe thogo amono tamo hosia ang potato chili rok de hongbai tamo hongbai alu no serwi teisa snawi rok amaro bandhakopi rok akorok rowi hinkhe tei capsicum rok akorok rowi snawi rok kothok khe sauce rok akorok rowi ta hinkhe thogono so thokya wngya hinkhe tei asok video log rolia hinkhe nai tongdi no naising tongdi nano ang phunuknai video rok tei bo bazar rogo thangmani akorok chwngmani namani bomhai toma rok na khan rok no ang update rowui tongmani try khainai hinkhe nirok toma rok no kwcharani muchungbai bomhai rok sani muchungbai comment khaiwi ano sadi hinkhe ang ani je mansak ang toi khainai je nirok je mane kwbang kuk ni varieties toi khaimani try khainai so next video mo lain teisa bye bye jotono kaha tongbai di।